Республикада ӧрттер саны ӧсче, сылтағ олох ла, чонның салбыр тудынғаны. Сӧбірелер ис-пайы, иң кирек нимелері чох хала парчалар. 2018 чыл пасталарынаң 23 ноябрьға теере республикада 645 ӧрт пол парған. Асхыс аймаанда пу кӱнге 70 саналча. Пылтыр пу тусха 55 полған. Кӧчелер, туралар, гаражтар, мылчалар, пасха даа пӱдіріглер. Ікі кізі тыны ӱзӱлген, ікі кізі палығлатхан. Пу хорғыстығ киректерні хыйыстырар ӱчӱн ӧрт ӱзӱрҷеңнер чоннаң чарыдығлығ тоғыс полған на сай апарчалар. Профилактическая работа пістің парча, чӧрчебіс жилой сектор, тоғынчабыс объекты, чӧрчебіс анда, правила пожарной безопасности, соблюдение техники. Для этого, ну, наверное, может, кирек финансовые средства, кізілер тоже ахча пар ба, чоғыл ба. Ну, пістің задача, чтоб предупредить. Соохтар пасталыбыстох, ӧрттернің кӧп сабазы пеестердең сыхча. Чурт ээлері оларны чахсы кӧрбинчелер, саба тузаланчалар, хысхыға тимнебин дее салған кізілер пар. Пеесті саба пӱдір салчалар, алай тузында тыхтабинчалар. Чарытхы тиріглернің тузалан полбинчатханы нинҷе ӧртке ағылған. Иргі электропроводкадаң сығара хайдағ хорғыстар пол парған. Олох ла тамканы ӱзӱрбин, улуғ ӱрее кіргені уламох хорғытча. Пу наада пу сылтағнаң Асхыс аймааның чуртағҷызы чурты чох халған. Ам соох пол килді, да, обращение кізілерге, что осторожнее печь одынарға, что кӧрерге кӧйбеен, электрооборудование править, чтоб исправно полған. Ну, и палалар ещё. Сағам ӧрт сых парғанын, ыс тарапчатханын кӧзідіп, сағба итчеткен тиріглер парлар. Специалисттер оларнаң тузаланарға чӧп пирчелер. Оларны садызып аларға чарир. Тӱрчедең Асхыс аймаандағы чуға чуртапчатхан хайзы сӧбірелерге андағ тиріглер тикке турғыс пирерлер. Сағыбаан кирек пол парбас ӱчӱн ӧӧн правилаларны тудыныңар. Палаларны хайығ чох артыспаңар, сизіктіг полыңар. Ачых соохтар ам даа читкелек.